Jamrock House presents The Detective. Four Jamaican movies, starring Sister Petra, Ethic Boss. Bwoy, today was so hectic. Mi glad mi get through a hospital. Errol! Yes, honey. Wah happen? Mi never know seh yuh come back already. Mi never tell yuh fi come check mi up on Mommy. Honey, right yah now, honey, mi have some things fi tell yuh, yuh know. And mi have some things fi tell yuh. Yuh know seh mi haffi go up a di hospital wid her? Mi a use di bathroom, mi soon come. Alright. Mek haste and come, 'cause wi have so much fi talk about. So everything gwaan good though? Yes, to God be di glory. She get through quick up a di hospital, mi a tell yuh. Because true, most a di time it so sticky up there, yuh know. Yeah. But when mi go up there, mi get through, man. Yeah, yuh fi thank God seh yuh get through. Yeah, hold on there, she a call mi. Alright. Hi, Mommy, how yuh doing? Mi good, man. Mi reach home safe. Mi just reach home too, just step inna di house. Seh alright? That's nice. That's very nice. Yuh see, dem have some nice nurse still, yuh know. And yuh hear so many bad things bout di hospital dem, but that's very nice seh yuh get a nice nurse fi deal wid yuh. Yuh see, Mommy, when mi talk to yuh, yuh won't hear mi seh fi eat. Yuh cyaan deh deh and not cooking food, and yuh have di food. Cook and eat, man. Tek care a yuh one likkle body. A nuh like yuh nuh have it, yuh know. Yeah, man. Mommy, mi go up a di house after mi leave up there and go wash and tek up di clothes dem back, yuh know. Yeah, man. Nuh bother worry bout mi, man. Remember seh mi young and fit. Nuh bother worry bout mi. Mi haffi tek care a yuh. Mi wi talk to yuh. Yes, Mommy, yuh worry yuhself too much. And yuh haffi remember seh mi is a big woman now, yuh know. Yuh understand mi? So mi can manage pon mi own. Mi know wah mi can manage from wah mi cyaan manage. Yuh nuh worry bout mi, alright? Errol deh here, so mi wi call yuh back later. All yuh do, yuh get some rest now. Okay, yeah. Can talk to her. Hold on, Errol waan talk to yuh. Mi nuh know wah him haffi seh to yuh. Alright. Bwoy. Hello? Yeah, man, mi alright, man. So dem nuh tell yuh when time yuh a get discharge? Oh. Yeah, man, mi come look fi yuh one a dem day, yeah, man. Yeah, alright. Yeah, man, get some rest. Alright, later, yuh hear? Alright. Mi love how yuh and Mommy live, yuh see. Because yuh have some mother-in-law, some wicked dem, yuh know. Dem nuh have nothing good fi seh bout dem in-law, and dem nuh do dem nothing. Bwoy, mi deh tell yuh, mi love how yuh and Mommy live good, bredda. So wah dem a seh bout her? A true she nah eat, so dem gi her drip, put her pon drip and everything, 'cause a dat did mek she weak and all a dat, so. Oh. When mi did leave up there, she went a get through and she alright, and di doctor and nurses weh deal wid her, deal wid her good and all a dem something deh. Mi seh if mi fi follow wah people, di other experience weh other people have, mi wouldn't bring her up there, yuh know. True, because yuh hear wah a gwaan a hospital yah now, nobody nuh have no time fi nobody. Dem fraid, and then not only that, when yuh go a private doctor, dem still a send yuh up there. So it nuh mek no sense yuh go a private doctor, go siddung and wait and spend this big money, and when yuh done go up there, yuh still haffi go up there and dem a, wah yuh call it, admit, bwoy, dem love admitting. As yuh go up there, so everything dem waan admit yuh for. But mi just glad Mommy get through, that's all mi haffi seh. Honey, mi sorry fi hang up on yuh today, yuh know. So wah a gwaan wid yuh? Yuh did sound so upset. A wah yuh a gwaan so fah? Yuh easily upset, eh? Mi coulda come down a yuh yard, yuh know. Mi coulda come down a yuh yard today. Why? Honey, a one, mi right yah now, mi deh yah so mi stress out, fi tell yuh di honest truth. Yuh always stress. Yuh mek everything can bother yuh, eh? Wah stress yuh now? A full time fi yuh stop mek people stress yuh out. When mi go up a yard this morning, true Daddy did call mi inna di morning. Yuh understand? And mi go up there and mi and him deh there a reason. And him a tell mi seh him waan mi go pon di farm work thing. Mi uncle did a help mi fi go. A wah yuh a seh? But honey, so yuh never tell mi dat? Honey, mi Dat sound good, man. Honey, mi nuh interested fi go up there so, honey. Mi, Mi interested fi deh which part yuh deh. What yuh mean by yuh not interested fi go weh? And yuh see how it, how wi a struggle. Honey, so yuh fall down and mek yuh uncle help yuh out and yuh really, yuh hear dat and yuh don't even tell mi. Honey, mi never waan worry, honey. Honey, worry mi. Listen mi, honey. Mi nuh waan go pon no farm work. Why yuh don't want to go in any farm work, Errol? Because living condition weh dem a talk bout, honey, mi nuh waan go up deh and sick out. Honey, fi tell yuh di honest truth, honey, mi nuh waan leave yuh down yah by yuhself. It better yuh seh dat, but look here, yuh haffi understand seh sometimes when yuh inna struggle and yuh get an opportunity, yuh haffi mek use a it, yuh know. Honey, sometimes it work and sometimes. Listen to mi. Yuh nuh feel seh dat sound dumb weh yuh just a seh to mi? Honey, yuh a talk like mommy now, a dat mek mi and her kick off, yuh know. Weh yuh mean by yuh and yuh mother kick off? But anyway, mi a talk to yuh bout dis first. Yuh cyaan get opportunity as a young man like dat and don't tell mi seh di living condition. Who coulda ever tell yuh bout di living condition and yuh never leave before? Yuh never leave Jamaica, so how yuh sure about di living condition? Honey, mi a tell yuh, as mi tell yuh a while ago, honey, mi nuh waan go nowhere lef yuh. Mi waan fi hitch up which part yuh deh. Mi waan fi be yuh handbag den. Since yuh nah get weh mi a try fi seh, right? Well, it better yuh seh dat. Listen, it better yuh seh dat more than yuh mek a excuse bout seh yuh don't want to go because di living condition. Because dat mek yuh sound like yuh a baboon. My friend dem gwaan and tell mi same thing. Honey, so what if yuh friend dem don't want yuh get di opportunity? Mi nuh inna dat. Dat a nuh weh deh pon my head right yah now. Mi deh deh and mi a tell mommy bout yuh and something, and she a ask mi seh, "Yuh a who fa daughter?" Mi a tell her seh, "Yuh a Tanisha daughter." And she ask mi seh, if a really obeah work a Tanisha mi daughter mi put miself wid. Honey, right yah now. Weh yuh a talk bout? She seh she nuh waan fi meet yuh, honey, and all type. Yuh mother seh she nuh waan meet mi and yuh mother don't know mi? Seh mi mother obeah worker? Den alright, from mi and yuh deh, yuh ever see mi mother work obeah? No, honey. So weh, how yuh mother a come up wid dat? My God, yuh see weh mi just a talk bout? Yuh just talk to mommy, yuh hear weh mi just a seh when yuh a talk to mommy. Mi a seh mi glad how yuh and mommy live nice and all a dat. Because mi deh round yuh mother every day and do yuh mother treat mi so good and honey, and fi hear my mother a talk dem bad thing deh bout her, mi just get upset, honey. From mi come yah, I just. So weh yuh seh to her when she a talk dat bout my mother? Who is she? Who is your mother? Honey, mi lef out and just come. So yuh nuh discipline her? Yeah, mi a talk to her, honey, and dat's why mi even hang up pon yuh when yuh call mi, because she just mek mi just feel bad inna miself, yuh know, honey. Imagine your mother accept mi and she come like seh mi haffi plead to her or beg her fi love mi. Fi love yuh. Mi don't want, listen, mi don't want yuh plead to your mother fi love mi. Honey, yuh see, dem cyaan love mi fi who mi is. To hell wid dem. And yuh know weh? Mi don't deh wid your mother. Is yuh mi deh wid. Yuh understand weh mi a seh? Tell her seh mi nah fi get fi her approval. No, wi don't need fi dem approval. Alright, honey, mi nuh busy wid nothing more. Who di hell is mother-in-law all di time dem try fi go inna dem son life or inna dem daughter life? A tell dem who good fi dem from who nuh good fi dem. And all di time. Yeah, and most a di time, dem pickney a di one weh nuh tan good. And den dem a look pon other people pickney like dem don't stay good. Weh yuh mama come outta mi life? She don't know mi, she don't know seh mi wi diss her. Mi wi diss her if yuh see if yuh mother, yuh see if yuh mother ever style mi any day. Yuh think mi a go be dis nice and cute girl? Mi a go diss her bad. Because mother-in-law need fi know demself. Seh when dem pickney deh wid anybody, mek dem pickney drop inna di pit, and when dem drop inna di pit, dem wi realize weh dem inna and know how fi walk pon di road. Yuh understand weh mi a seh? Weh dem a go inna people life, is weh yuh mother waan do? Is deh yuh mother waan deh wid yuh? Mi waan fi know if is deh yuh mother waan deh wid yuh, why dem feel seh daughter-in-law nuh fi deh wid dem pickney? A must deh she waan deh wid yuh. Mi sorry fi tell yuh dat, but it's di truth. But honey, weh mi a try fi seh, probably a true mi tell her seh mi nuh waan go pon no farm work. Probably a Nuh bodda come wid dat now. Nuh bodda come wid dat now. No, what yuh mean seh it's because she get upset, honey. So even if she upset about yuh not leaving, she don't know weh mi seh. And moreover, she don't know my mother. She don't know mi, so why she a come gwaan like she waan tell yuh who mi is? Hearsay she a tek from people. So what if she tek hearsay? She don't meet mi fi know who mi is. Yuh know seh she seh she nuh waan meet mi. So what if she don't waan meet mi? Mi don't waan meet she neither. 'Cause fi sure yuh seh a she a di likkle devil. Honey, honey, mi a go work out something, so. Work out what? Mi a go work. So who can go up there? Mi a go talk to Tell mi something. Yuh soft like a porridge. Why yuh a go work up? Yeah, so when yuh talk to Daddy now, and when mi go up deh, yuh know fi yuh mother to how she sound like she a teggereg. Well, tell her seh, mi might a look decent, but mi can be teggereg if mi want. Because mi nah siddung and mek no in-law gwaan like seh dem waan come tek hold a my relationship. It's either or either, yuh know. It's either yuh deal wid yuh mother case or yuh allow mi. Yuh hear mi? 'Cause since a she want yuh, she must know wah inna fi her heart. I mean, nuh bother wid dat. No, mi haffi tell her as it is. Yuh a stress mi out. Mi a stress out? Yuh a stress mi out. When yuh mother did up deh a stress yuh out, yuh never did know. Yeah, but my mother a stress mi out and then yuh a put more stress on mi. I just, honey, just mek wi just done this. Alright, mi a go done. But look here. Mek mi tell yuh something. All di time when people do mi anything, mi get fi understand something. Mi nuh fi chat. Because true yuh a talk already, how yuh talk and explain yuhself. No. Mi nuh need fi hear this again. But listen, yuh always try fi calm mi down when people a try diss mi and rub mi inna di dirt. Well, mi have news fi yuh, a new year. New year is coming. And yuh see di end a dis a year yah? No more of it. Mi nah mek nobody walk pon mi. Yuh understand wah mi a seh? Mi just a get dis straight inna yuh head, because true yuh soft, yuh expect seh mi fi mek people walk over mi and walk over yuh. It nah go work. Alright, alright. So next time yuh a go come to mi bout something, remember who yuh haffi come wid. 'Cause mi wi diss dem. And if a fight, mi fight dem too. Yuh know what? Mek mi get up go bathe. Because mi know yuh, yuh know. Mi know yuh. And listen, mi nah siddung wid yuh a gwaan like a idiot. A full time fi yuh stand up pon yuh foot as a man. Gwaan go bathe, man. Yuh understand wah mi a seh? Yuh a stress mi out too, yuh know. Gwaan go bathe, man. Mi cyaan tek dis no more. Listen to mi. Mi nuh want yuh come shut mi up, yuh know. Don't shut mi up when mi a chat, 'cause mi a chat fi mi right. Oh. Watch yah. Jeremiah, a must down a di Western Union him go and come back already. 'Cause a likkle short a time I leave. Lord, Jeremiah! Jeremiah! Honey? It so quick yuh go down a di Western Union and come back, 'cause I sure didn't spend a long time where I leave to go. Honey, I went to di wharf also. I get di barrel dem, honey. What di hell yuh saying to mi? Yuh get di, it must be one a di tiny barrel like wah him send di last time. I hope it's no tiny barrel, yuh know. No, honey, it's a big barrel, honey. Yuh sure? I don't think I can manage di wharf again, honey. Down there is very hectic, yuh know. Really? But it's always hectic, honey. That's not what I'm talking about. Well, I'm happy that you come home and everything is all right. But you know, when you were leaving, I was worried, you know. I was saying to myself that I hope yuh bredda nuh send back da likkle barrel deh like wah him send di last time, yuh know. Because when him send dat tiny barrel di other day and di neighbour see when di barrel come, by di time I give one and two little things, nothing leave back in there for us, and I wasn't pleased with it. So I was saying that I hope it's one a di big barrel dem like wah di Monica place. Honey. Him bring for, him send for us. Honey, it's two barrel come home. It's two. Two barrel. So you don't have to worry up yourself, honey. And even if it was a little teeny barrel, honey, we still have to give God thanks because we never would have to get nothing, honey. I am not saying that he shouldn't send a tiny barrel. I'm just saying that the last time the tiny barrel come, provide, honey. Well, honey. Lord have mercy. Jeremiah, leave me in peace. Let me talk how mi feel now. So where you coming from? You can't give me a break. I never finish about the barrel, you know, because I was wondering if him send a few stuff fi Errol. Mi can't ask you a little question, you jumping down mi throat. I don't know the barrel yet, honey. But so I don't know. When you take out some of the stuff dem out of the barrel, you nuh see nothing pack down in there for Errol? I don't want to hear that boy name inna mi head. I don't want to hear him name. It's your son, what you mean by you don't want to hear him name? Errol is too worthless. Did you talk to him today? I talked to him today. And if you're going to talk to me with that tone about our son, it makes no sense we hold a conversation about him. Well, nuh mek we hold a conversation then. Because you're treating him like him is a scavenger. What him seh to you? I said, when you're talking to me about my son, I don't want you to loud up your mouth about our son. You know that is you putting our son down. It's you make him can't come to nothing because every minute you have your mouth, they hammer him down, they hammer him down in a pit. about it. And what? Him going? He have a plan. He told me that he was thinking about making a family instead of leaving, go abroad fi go work. Mek a family where? Who a go tek care a him hungry gut pickney dem? Mi done raise pickney. So if dat him have inna head, him tek it out. I tell him that him not to seh that, and him insist that him not leaving the girl because she is him wife and they are going to get married. Yes, they, Which girl that? He have a woman. I think her name is Petra. And you know that lady that name Petra? Tanisha? Yes, Tanisha daughter. And this mighty God of that. Yeah. Honey, yuh nuh see that the Lord want to finish mi? Oh, the worker Tanisha want to finish mi. Oh, the worker. Oh, Jesus, it's the same thing I said to him. And the bwoy out fi tear mi clothes off of mi body when I seh, "Who a worker Tanisha?" That relationship, honey, can't go on. That's what I said to him. Yuh don't put a stop. Yuh don't stop it. Of course, you asking me if me put a stop into it? I deal with the whole case. I tell him that he cannot carry that girl come to this house. I tell yuh, no, honey. I tell yuh seh Harold is good fi nothing out a all a the good gyal dem inna the village. And Tanisha daughter him go pick up, fi pick up science and dem wreck it. That's why mi, honey, and that's why head gone, yuh know. Oh, Lord. And dem a mess with him brain. I know that, my honey bunny. I told him that from you dropping that family, you finish, you done, you write off. Oh, Lord, my husband. No worry yourself. When we go to church, we make sure pastor put on a special prayer team. More than church business, honey. When him drop inna that family, the only a gruff him a go turn. Oh, Lord. I told him the same thing, yuh know, honey. Oh, Lord. What we going to do about it? I tell you that, let us bring up him to pastor, so fi see if pastor can rebuke the demons weh inna him, make him deh with the girl. Because the brother seh no waan go overseas, honey, I know seh something must wrong. Oh, Which idiot woulda get the opportunity fi fly inna iron bird, honey, and don't want it? Our son Errol is the idiot. I don't know why this boy always try to put us to shame, yuh know, honey. Oh, Lord, have mercy. What you want us to do? I tell you that make we, you want we go down by pastor house today? So we can make him know what happen to we son that Tanisha hubby and with him daughter Petra. Fi make him turn all gruff and nuh come to nothing and nuh give we nothing. Look how we people dem good and dem try fi help this old bwoy and him won't try fi help himself. Honey, mi banish him out a mi life, honey. You cannot do that. I banish him like how the African dem woulda banish you out a the village, Oh, honey. Jesus. Because mi nah go make him bring that chege chege gyal come here a make no gusu catch mi. Oh, Lord, I wasn't even thinking about that. Look how we a prosper, we a get likkle barrel and Oh, God. Let him bring a likkle gusu come here, Errol, everything. Oh, God. When the bwoy Errol bring her come here, honey, everything a go drop braff fi we. Oh, Lord. You know that that's the reason why, you know, from the other day, a dog nearly bite me that the time. I never know that that old good fi nothing bwoy when dem take up somebody weh don't even, I don't know how fi describe that gyal. You see, anytime you deh with somebody, you know, and you see something change inna the relationship, something wrong somewhere, some energy nuh right, you know. You know that? And it's just because of what he is doing why things change between us. That's the reason why from the other day I don't feel good. Because something is wrong. Mi a talk to him inna the night, you know, honey. Mi talk to him and him come like seh him even nuh hear what mi a seh, honey. Oh, Lord. And mi a preach to him like Paul, honey. He lose him mind. Nothing. Him just hang on seh him not going, him not going, and every minute, not a straight answer. Oh, Lord, like him I never know seh it's Tanisha daughter that Petra him go pick up, honey. Oh, Lord, him turn him inna gruff. We haffi put a stop into it. Honey, we haffi cut off that relationship. We haffi cut it off, honey. Right now, right this instant, what you want us to do? You know that I go by Monica house today, and I was saying the same thing to Monica. Monica deal wid mi case up deh. Dat chatty chatty Monica, yuh really go to her? Yes, because I was bring dat to Monica, yuh know Monica nuh have nothing good fi seh. I didn't know dat fi show yuh seh dem do mi son something because all Monica dem turn pon mi. Monica deal wid, yuh know dat when I go up by Monica house, I see Monica thief one a yuh wall paint. It in Monica room, yuh know, hang up there and looking very good in her room. Monica, yuh need to leave Monica alone. I cannot leave her alone because she was mi friend. Who to tell Monica nah hitch up wid dem deh? But it sound like That's why she a pick up fi dem honey. It sound like Monica and her is friend because Monica cuss mi off and she run mi out a her house and she tell mi seh when I tell her dat she thief yuh wall paint, she tell mi seh mi is di thief and she going to call police on me. Honey? Yuh can imagine? Honey, yuh deserve it. Why yuh seh dat, honey? Yuh see mi gone to di wharf, honey, and yuh tek yuhself gone up a Monica yard. I go up there because I needed somebody to talk to. Wait until mi come. Not everybody a go put inna wi life story. Yuh see wah a tek place now, seh wi a go a daughter from Petra now. And yuh know seh she control him. Anything weh yuh tell him now, him gone down deh, gone litter him mouth. I just did, I thought I was doing the right thing. Well, you're not. I realize that my son mouth is not him anymore. I realize that he is on the enemy side. Yes, honey, dem control him brain, so anything dem ask him, him just a go spit out everything. All when dem nuh ask him, him a go chat, honey. Wi haffi do something. Wi want to do something. Yuh want us fi walk back up here pon dem? No, honey, no. So what yuh want us to do, honey? We gotta use the Lord to fight our battle. But that's what I was saying to you. If you want us to go down by pastor house and carry him picture, dat pastor can do likkle something pon him picture fi turn back him mind to wi. Yuh want us to do dat? I think that is the best idea. Yuh have any picture of him? I will have to go in the album and check. It's long, but wi cyaan carry no long time picture. Wi haffi carry a fresh picture so him can read him up for now. Honey, it's long time picture wi have, honey. Wi don't have anything new with him. Because I don't want anything with him, honey. Honey, yuh don't see dat is turn dem voodoo wi son and turn him mind against us? Yuh cannot have, mi don't like when yuh talk those things about us. Yuh see, for a long time mi deh tell yuh seh, do not say these things about him. Now yuh see where all these worthlessness coming from. It's coming from Tanisha house. Honey. So, all right, honey, let us just go down by pastor and tell pastor what is really happening to Errol and see what pastor says about it. Yuh know dat pastor is a good reader man, and anything pastor tell wi, yuh know seh a so it go. All right, honey, mek wi get dis thing out a di way, honey, because wi nuh know wah tek place wid him right now, so it's best if wi go there from early. Yes, baby. Let her fix up back di bed. I cyaan bother wid dis thing yah no more. Yuh haffi bother. That's the ages wi living in. Trouble coming, and it's coming unaware, so wi haffi gear up fi trouble, honey. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. No give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. can see di grave a just worm through yuh bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle.